Wëllkomm beim Make Up Us at Home. Ech sinn den Eric vun der asbl Make It an haut weise mir dir wéi s du ganz einfach kanns Ouschtereeër doheem selwer fierwen. Wann s du nach e jonke Maker bass, dann looss der einfach bei eng Rei Aarbechtsschrëtt vun engem Erwuessenen hëllefen. Huel e puer Eeër, Zwier, eng Schéier, een ale futtisse Collant an vun ronderëm dem Haus oder aus dem Gaart alles wat den Ament do ze fannen ass. Dat kann Kléi sinn, jonk Blieder, vläicht Spissblummen, Margréidecher, dat wat dir eben am beschte gefält. Et sollen awer idealerweis méi kleng Blieder sinn, keng risegrouss. An der Kichen hëls de e klengen Dëppen fir Waasser dran ze kachen an Zwiwwelen oder Eschalotten, vun deenen s de kanns déi iewescht, schonn dréchen Schuel einfach erofhuelen an déi mëss de dann an däin Dëppen. D'Zwiwwele selwer sollen awer net extrem lo ofgeschielt ginn, well soss verdréchnen se dono schnell an dat wier och da schued fir d'Matière première. D'Zwiwwelschuelen schëtz de mat kachendem Waasser op. Dat Ganzt kanns de lo eng Zäitchen lues kache loossen. Doduercher kriss de méi Faarfstoff och schonn aus den Zwiwwelschuelen eraus an däi Waasser an deng Eeër ginn doduercher herno méi kräfteg gefierft. An Tëschenzäit bereede mer elo d'Eeër vir. Vum Collant schneids du ee Been einfach ganz of an dat wécks dann sou zesummen, dass du herno d'Eeër ganz einfach kanns erastiechen. Preparéier der eng kleng Plaz, wéi hei mam Rescht vum Collant, wou däin Ee net ka fortrullen. Du hëls dat éischt Ee, plazéiers d'Blieder drop oder d'Blumm an dann gräifs du de Collant sou mat der Hand duerch, dass de kanns däin Ee mat Motiv direkt uewen iwwergräifen. Dann zitts de Collant iwwert d'Ee. Häls alles fest un an de dréis och direkt de Collant sou zesummen, dass näischt méi ka fortrutschen. Lo kënnt dann och de schwieregsten Deel, fir nämlech mat enger Schnouer de Collant beim Ee sou enk wéi nëmme méiglech och zouzezéien an mat engem Knuet de Collant festzehalen. Wann et ze komplizéiert ass, looss der am beschten duerch eng zweet Persoun hëllefen, da geet dat vill méi liicht. Éier mer elo kënne weiderschaffen, ass et ganz wichteg fir ongeféier een Zentimeter, zwee Zentimeter vum éischten Tour Zwier en zweete ronderëm de Collant ze wéckelen, zwee, dräi Tier ronderëm ze dréien an natierlech och nach eng Kéier mat zwee, dräi Kniet och den Zwier fest ze maachen. Elo kanns du de Collant duerchschneiden tëscht deenen zwou Plazen, wou d'Ficelle de Collant zesummenzitt. Däin éischt Ee ass fäerdeg. A mat dem Rescht Stéck Collant kanns du erëm déi nächst Eeër virbereeden. Wann d'Zwiwwelen all agewéckelt sinn, da kanns du dann d'Waasser bei d'Zwiwwelschuele leeën. E klengen Trick ass hei, dass d'Waasser net am Ufank kache soll, mee dass se lues erageluecht ginn, sou dass se net opplatzen. Wann d'Waasser kacht, soll et ongeféier 9 Minutte laang kachen, da ginn d'Eeër och bannendran ganz haart. Huel d'Eeër erëm mat engem Läffel aus dem Waasser eraus. Soulaang se nach waarm sinn, schneits de de Collant op an du hëls d'Ee eraus. Dono hëls de d'Blummen oder d'Blieder erof. Eng Rei gi ganz gutt lass an do wou et e bësse méi komplizéiert ass, kanns de ënnert fléissendem kalem Waasser dat Ganzt méi einfach ofschruppen. Dono kanns du d'Eeër nach e bëssen blénkeg maachen, am beschte wier dat elo mat enger Speckschwaart oder du sträichs mat Sonneblummenueleg eng Kéier iwwert d'Eeër, nach wann se waarm sinn am Idealfall. A wann se bis kal sinn, kanns du mat engem Duch nach enker eng leschte Kéier ofreiwen. Vill Spaass a vill Erfolleg beim Nomaachen a schéin Ouschteren!